Maklum sakatiko tu batanyolah si Tokar kabake ambo. "A kama, Da?" "Awak pai ka Padang mah, Da, si Tokar e." Naiaklah ambo ka ateh oto, oto bajalan taruih juo, batanyolah ambo kapado Uda si Tokar. "Alai ado mangko angek, Da?" "Lai, Yuang. Duduaklah di ateh masin tu ah." Bato Uda manyuruah ambo duduak di ateh masin, anguihlah iko ambo duduak di ateh masin, Uda si Tokar e. Basamuik muncuang Uda si Tokar mah. Dilayangkan pandang nan jauah, ditukiakkan pandang nan dakek, nampaklah cewek duduak di balakang surang sajo. Bakatolah ati ambo sakatiko tu, "Ah, iko baru bangko angek si Tokar." Bagilah pulo. Iyolah, aden sajo alun tantu nan ka dapek, waang mamintak jatah pulo e, kai. Tapi kawan. Kawan iyo kawan ka, tapi kok nan ciek tu iyo sori-sori sajo, iyo ndak bisa doh e, kai. Indak tabado rancaknyo cewek, jangek kuniang, baju pun kuniang, pita rambuiknyo juo kuniang, sayang saketek giginyo pun kuniang. Batanyo Mak Pono kapado cewek tu, "Sia namo diak?" Nyo jawek dek cewek tu, "Pika, Da." "Oh, pitih kalua yo. Bagitu deh," kecek cewek tu kapado ambo. Ambo mandakek, inyo mandakek, ambo mancubit, ting! Inyo pun mancubit, ting! Mako tarjadi di antaro kami cubit-cubitan ko, Mak e. Mangapai ka laguak itu ka isi lo, Pono? Iko carito, Mak e, ka waang manyolo-nyolo sajo, den patahkan rabab waang tu beko e. Aja ko den cari pitih lai. Ah, tahu den itu urusan waang e. Indak dibilang-bilang bana kajadian sumantaro itu ko, Mak Kanduang e.